Sentence connectors. روابط الجملة. She drinks coffee, he drinks tea. جملتين منفصلتين. She drinks coffee but he drinks tea. ربط بين عناصر متساوية. She drinks coffee and he drinks tea. كلا الفكرتين متساويتان. She drinks coffee, he drinks tea. أفكار متقاربة جدا. Although she drinks coffee, he drinks tea. ربط شبه جملة تابعة. She drinks coffee although he drinks tea. فكرة واحدة أقوى. Although she drinks coffee but he drinks tea. غير صحيح. She drinks coffee however he drinks tea. رابط جملة. She drinks coffee however he drinks tea. فاصل أقوى بين الأفكار. She drinks coffee, he however drinks tea. اختلاف. تذكر. توفر النقطة أقوى فاصل بين الأفكار. يليها الفصلة المنقوطة والفصلة تعطي أضعف فاصل. الروابط بين الأفكار المتساوية. and, but, or, nor, so, for, yet. و, لكن, أو, ولا, لذا, لأنه ومع ذلك. أمثلة: Mom and Dad. Red or green. She stayed but he left. الروابط بين الأفكار غير متساوية. Because, although, when, while, if, as, since, whenever, wherever. لأن، رغم أن، عندما، بينما، إذا، أثناء، نظرا ل، كلما، أينما. مثال: He didn't go to work because he was sick. Although John was unhappy, he still smiled. روابط الجملة. توفر ارتباط بين مجموعات كبيرة من الأفكار والجمل، عادة فقرات. Therefore, otherwise, thus, in conclusion, furthermore. لذلك، ذلك، بخلاف، هكذا، وختاما، علاوة على ذلك.